Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Sanmdi le 14 Mars. Pour konmanse, nou vwar bann gran tit. Gard lakot i entersepte en bato lapes Sri Lanka ki ti pe lapes ilegalman dan lanmer Sesel. Dapre kaptenn bato, abor i annan 6 tonn reken. Minister Tourizm i fer en lodit pour vwar lenpak ki viris korona pe annan lo lendistri tourizm. Kominote Les Mamelles i benefisye avek en nouvo semen ki pou fasilit zot deplasman. Minis responsab transpor lo later i vizit plizyer proze semen lo Praslin. E aletranze, Lorganizasyon Mondyal Lasante i deklar Lerop konman aprezan ki se li ki episant lepidemi viris korona, anmenmtan ki Lanmerik i deklar en leta dirzans nasyonal pour fer fas kont sa viris. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. En bato Sri Lanka in ganny atrape pe lapes ilegalman dan lanmer Sesel. Dapre kaptenn sa bato, i annan apepre 6 tonn reken abor. Sa bato ti ganny entersepte par gard lakot yer e zot in trenn li dan por Providence apremidi. Bann zofisye lotorite lapes SFA in fer lenspeksyon abor e an se moman bato i anba sirveyans lapolis. Gard lakot in entersepte en bato Sri Lanka ki zot sispekte ti pe lapes ilegalman dan lanmer Sesel. Zot ti vwar sa bato Zedi pandan ki zot ti pe fer patrol e yer apremidi i ti ganny entersepte par gard lakot abor bato Etoile. Letan i ti ganny detekte, i ti dan zone eksklisiv ekonomik Sesel, presizeman 86 mil notik ek Mahé. Depi yer sa bato i lo mouyaz, en distans mil notik avek Mahé. Pandan ki gard lakot ti pe esper direktiv sorti kot lasante pour anmenn sa bato dan por. Sa i dezyenm bato lapes ilegal ki gard lakot i entersepte. Sa bato ti ganny detekte par avyon Seychelles Air Force le 12 apremidi. E dapre lenformasyon ki nou gannyen, ler nou'n analiz bann portre ki nou'n gannyen atraver Air Force, sa bato ti ganny war ki en bato sispe. So, nou ti divert, nou ti deploy bato Coast Guard ki ti deza lo en patrol konzwent avek SFA, en Fisheries Patrol, ki ti ale pour entersepte sa bato. E ler sa bato in ganny entersepte, i ti ganny trouve ki ti en bato Sri Lankan. E nou ti sispekte ki i ti pe fer aktivite lapes ilegal. E la nou ti pran desizyon pour divert li Mahé, pour escort li ziska Mahé, kot pour nou kapab fer plis investigation lo sa bato. La ki i annan viris korona dan diferan pei, gard lakot in met an plas serten mezir prekosyon. Pour le moman, nou pe pran an konsiderasyon sa viris e prosedir ki nou pe fer, oparavan nou ti anvoy bann boarding officers lo sa bato, lo lanmer menm. Pour le moman, an vi sa viris, nou pe fer sa bato, nou enteroz sa kaptenn lo bato, e sa i en prosedir normal ki ganny fer. E apre ki nou fini enteroz li, si nou sispekte i annan keksoz ki pe fer ilegal, oubyen nou anvi fer plis investigation parey dan sa ka ki la, nou pou demann sa kaptenn pour divert son bato Mahé, kot parey nou'n fer la, nou met li lo mouyaz, e nou esper bann zofisye Minister Lasante ki pou vini pour fer clearance sa bato. Lo sa bato i annan set peser, enkli kaptenn. SFA i form parti sa lekip ki'n entersepte sa bato. La lasante in vini, in mont abor, in tyeke ki sa bann dimoun, dokter in gete ki zot napa lafyev. Napa nanryen, ni latou zot napa. Ver 3 er apremidi, gard lakot ti escort sa bato Sri Lankan dan por Providence. Bann zofisye SFA ti mont lo la, e la zot in dekouver en gran kantite reken, sa ki fri e sa ki sale. Dapre responsab seksyon ranforsman kot lotorite lapes SFA, Sonny Naiken, dan zot bann dokiman i marke ki sa bato in kit Sri Lanka depi le 31 Zanvye. Me sa ki bann peser in dir verbalman se ki i annan 14 zour depi ki zot la pe lapes. Nou'n kapab vwar ki i annan gro gro reken abor. Napa lezot pwason, dapre kaptenn, i annan apepre 6 tonn. Be nou Lendi, ler nou pou envit bann dimoun ki enspekte pwason pour gete si son kondisyon i bon pour imen kapab konsonmen, la nou pou tire, nou pou peze, pour nou kapab konnen egzakteman konbyen tonn pwason reken i annan abor. Lendi prezan, ler CID i a vini pour fer plis investigation ansanm avek SFA, koumsa nou a kapab anmenn devan lakour kot AG's Office, pour kapab determinen si zot koupab oubyen non. Akoz tou zot bann nilon lanmson in reste dan delo, ki zot montre pour dir zot ti pe lapes ilegal dan delo Sesel, akoz ler nou'n tay avek zot pour trap zot, tousala in reste dan lanmer, zot pa'n kapab anmase. Antretan, se gard Departman Proteksyon bann Bato kot lapolis ki pou sirvey sa bato ek bann peser abor. Minis pour Tourizm, Msye Didier Doglé, in dir ki son minister pe fer en lodit ek bann akter dan tourizm pour vwar ki lenpak ki sa maladi i kapab annan lo sa lendistri. Minis Doglé in osi dir ki mezir ki an plas pou ganny revwar an mezir ki sitiasyon i evolye. Prezidan ti deza fer en meeting semenn pase kot i ti envit Lasante, Gouverner Labank, Minister Finans, nou menm sorti kot Tourism pour diskit serten, pour li kapab ganny en pli bon apersi lo kwa ki pe arive. E mon ekspekte sa bann diskisyon i pou kontinyen akoz keksoz pe devlop ase vitman. I difisil pour ou dir egzakteman ki mezir ki nou pou pran dan bann zour ki pe vini, ouswa dan bann semenn ki pe vini. I pou depan lo ki mannyer sitiasyon i evolve, akoz ou bezwen adapte, akoz nou isi Sesel, ou bezwen rapel tre byen ki zanmen nou'n deza annan en lepidemi dan Sesel. Lo bann dernyen letan ki nou kapab rapel, si ou le. E definitivman, i demann en kantite nouvo panse, vwar ki bann lezot pei pe fer, vwar ki bann mezir ki Lorganizasyon Mondyal pe dir nou, e regarde ki nou pou fer. Epi baze lo bann keksoz ekonomik, sa nou pou bezwen vwar ki bann lezot pei, ki bann mezir ki bann lezot pei in pran. E apre, vwar kwa ki gouvernman li menm i kapab fer. Si nou pou al rod sipor avek IMF, avek World Bank, avek bann lezot pei zanmi ki'n ed nou dan lepase, pour nou kapab pas atraver sa difikilte ki probableman pei pou pas ladan pandan sa bann mwan ki pe vini. E pli tar dan bilten, nou pou vwar sitiasyon viris korona lo kote enternasyonal. Kominote Les Mamelles in benefisye avek en nouvo semen, Barossa, ki'n konmans dan vilaz Les Mamelles e ki al konekte avek en lot semen pour ariv lo gran rout Les Rochers. Sa semen in finanse an parti atraver en don gouvernman Lenn. Semen Barossa in ganny nonmen apre trwa fanmir dan kominote Les Mamelles. Sa i lafanmir Barbe, Robert e Isabelle, ki sa semen i pas obor zot lakour. Ladministrater distrik Les Mamelles i dir ki konstriksyon sa semen ti konmanse 5 an pase e in ganny fer par faz. Son dernyen faz, 120 met longer, ti konmanse lannen pase e konplete sa lannen. In fer par kontrakter lokal Adam Builders e kout plis ki 495 000 roupi ki'n finanse par gouvernman Endyen. O Komiser Lenn Sesel, Zeneral Dalbir Singh Suhag, i dir ki sa proze semen Barossa i form parti 33 proze devlopman kominoter ki son gouvernman pe fer dan tou distrik lo Mahé, Praslin e La Digue. I dir ki sa bann proze pe kout en total 35 milyon roupi, lavaler 2.5 milyon dolar Ameriken, e ki 18 parmi sa bann proze in deza konplete. Semen Barossa i premye proze ki ganny rann Mahé apre en multi-purpose court La Digue e de semen Praslin. India is committed to enhance cooperation with our closest maritime neighbor, Seychelles, and we are committed to ensure that whatever help that is required will be provided with regard to capacity building and development in Seychelles. Avan sa, sa semen ti en santye. Madanm Farida Mouna, ki enn bann zabitan ki semen i aprezan ariv kot li. Nou bann zabitan Les Mamelles, bann zanfan, sirtou bann dimoun aze, sa ki malad, nou santi nou soulaze. Akoz aprezan, servis lanbilans pou pli aksesib a nenport ki moman. Ankor enn fwa, en tre gran mersi pour sa bon proze. Semen Barossa i konekte avek semen Cosmoledo ki pas akote lakonpannyen Seychelles Breweries pour ariv lo Grand Route. En lot semen segonder ki ti osi konplete Les Mamelles lannen pase i semen Agrikol ki konekte semen La Misère avek Les Mamelles e osi lakot Les Mahé atraver semen Barossa. En semen ki administrater distrik i dir in pran anviron 7 an pour konplete. Problenm Les Mamelles son topografi. I annan en kantite ros, pye dibwa, bann din, ki fer nou finansman, nou bezwen fer sa bann, nou fer nou semen faz par faz, akoz nou depans en kantite lo kas ros pour netway landrwa pour kapab fer semen. Premye de faz, semen Baroza e semen Agrikol an antye, in finanse par gouvernman Sesel. E touzour lo size semen, Minis responsab pour lenfrastriktir in vizit plizyer proze semen ki pe ganny fer lo Praslin. Serten sa bann proze in fini komanse e zot in ariv dan en staz tre avanse. Minis Charlette ti ganny akonpannyen lo sa enn vizit par plizyer o zofisye sorti dan son minister. Bi sete pour vwar bann proze ki Lazans Transpor lo Later pe antreprann e ki zot anvizaze fer pandan sa lannen. Plis proze i trouve dan distrik Baie Sainte Anne konpare avek Grand Anse. Serten bann proze in fini komanse, serten fek ganny tender e serten i ankor dan staz design, parey proze Anse La Blague pour konbat lerozyon lakot. Dan Camp Perre, Baie Sainte Anne, i annan en proze Land Bank, Fon Azor, e letan nou ti pas laba, nou ti obzerv konstriksyon semen. E dapre Minis Charlette, mwan prosen pou konplete, bann dimoun ki pou benefisye avek en kare later in fini ganny notifye atraver en let. Fon Azor, plan i fini la. Dimoun ki'n ganny allocate in fini ganny zot let deza. So, vwala, i zis ki ler semen prezan i fini fer, PUC avek bann itilite i vini met zot bann kab, then nou kapab allocate later avek bann kliyan ki'n apply. Si lenfrastriktir i fini Avril, then maybe, akoz i annan en process apre, par egzanp, i bezwen vin met bann beacons kot in fini, proposal in fini fer, survey in fini fer. I annan bann beacons, apre i annan bann lot drawing ki dimoun i vini, i tir lot pour gete ki plot egzakteman ki zot pou ganny allocate avek. Apre i annan son prosedir legal osi, bann dokiman ki zot bezwen sinyen ziska ler apre zot ganny zot evalyasyon, kantite zot kapab peye e tou sa, i annan en seri process ki bezwen pas ladan. Me selman alokasyon in fini ganny fer, i zis ki dimoun prezan pou pick son specific plot ki pou al lo la. Enn bann gran proze semen lo Praslin i semen Pasquere ki pou konekte distrik Grand Anse avek Baie Sainte Anne. Premye faz ti komanse tar lannen pase e pe kontinyen e pe ekspekte terminen mwan prosen. Se lakonpannyen Ascent Projects ki'n ganny sa kontra e pou kout Lazans Transpor lo Later en pti pe plis ki 5.4 milyon roupi. I annan son dezyenm faz ki li pou preski kot legliz Sen Matye, bor kote Grand Anse. E li son prosedir an se moman nou'n fini tender e nou pe esper approval pour nou kapab konmans son enplimantasyon. E i annan son trwazyenm faz osi, ki osi pandan sa lannen nou pou demar li. E li pou konmans kot sa premye faz i fini. E li nou dan se moman dan prosedir pour nou tender li. Apre nou annan nou bann proze resurfacing osi tou, ki tou le lannen i annan diferan lokasyon ki nou idantifye pour nou resurface. E sa lannen nou pe konmans li dan semen Konsolasyon, ki konmans depi Sen Sover kot nou ti arete lannen pase, e nou pe al all the way pour nou ariv ziska Pointe Cabri, lo kote Baie Sainte Anne. Plizyer zabitan i reste dan semen Sen Joseph, obor lekol Praslin Segonder, e zot pe esper konstriksyon sa semen avek enpasyans. Sa i en proze ki pou ganny fer konzwentman avek gouvernman lokal e pe ekspekte terminen sa lannen. Sel keksoz nou pe espere se pour nou kapab define sa laniman. E once laniman i kapab ganny define, nou pou konmans fer son bann travay baz. Apre pli tar pour nou proceed avek son sirfas koltar. Dan semen Cherimont, travayer Lone Plant Hire and Construction Company ti pe nivle semen e fouy landrwa kot drenaz pou pase. Sa i en proze ki sipoze konmanse tre byento. Nou ti osi aprann ki Amitie obor stad, sa morso teren ki Touchmaster pe met son bann fey latannyen sek pou ganny transformen konman en landrwa kot lenstrikter ki montre dray pou servi. Dapre Msye Volcere, finansman bann proze ki'n deza konmanse e ki pou konmanse sa lannen pou sorti dan bidze. Nou met semen de kote, kot nou aprezan al vwar bann etidyan Lakademi Letid Biznes SBSA ki'n termin zot letid lannen pase. Se Kelly Mathiot ki ganyan Lakoup Prezidan. Kelly i parmi en group 136 etidyan ki'n termin zot letid kot sa lakademi lannen pase. Seremoni pour prezant sa bann etidyan zot sertifika ti fer yer. Premye group pour resevwar zot sertifika ti bann etidyan ki'n etidye labaz dan progranm kontabilite lo computer, swivi par diferan group ki'n fer letid ki montre mannyer pour gard rikord finansyel dan liv, letid ladministrasyon biznes e lofis, e osi letid kontabilite e biznes. An tou, 136 etidyan ti pas atraver Lakademi Letid Biznes SBSA pandan 2017 ziska 2019. E se sa menm group ki la. Letan i ti adres bann diplome, direktris SBSA, Josiane Bristol, ti fer resorti ki sa group etidyan in prodwi bann rezilta ekselan. 6% of all learners achieved the highest grade of distinction in 2019. 92% achieved a credit or pass, and only 2% failed in their studies and were unable to continue at the academy. You all represent the core of what SBSA is all about. I urge you today to continue being our success stories, to continue putting into practice the skills, the attitudes that you have gained at the academy. As graduates of SBSA, you are indeed professionals. Now is the time to live, work, and behave like the professionals you are. My congratulations to you all. An tou, ti annan 11 pri spesyal pour bann ki'n perform byen. E parmi, Shamali Maria in ganny rekonpanse pour zefor ki'n fer dan son diplom zesyon lofis e ladministrasyon, e osi ekselan performans dan legzanmen City and Guilds. Mon vreman kontan, mon pa ti pe ekspekte. Mon vreman apresye e mon pe look forward pour al lekol ankor e fotespere ganny diferan pri ankor. In toultan en rev pour kapab dir pour mon en zour ouver mon prop biznis. Mon pa konnen dan ki, like, specialization, yeah, yet, but mon high mon rev pour en zour kekfwa mon kapab achieve. Kelly Mathiot, li, in ranport Lakoup Prezidan. Sete Minis Dezinyen Macsuzy Mondon ki ti prezant li son lakoup. Kelly in fer en diplom dan letid biznes e kontabilite e i pe al kontinyen son letid kot Liniversite Asia Pacific e pou spesyaliz dan forensic accounting. Mon pa ti pe ekspekte ditou akoz konpetisyon ti for, dan mon lannen ti annan en kantite manrmay ki ti partisipe, ki ti akademikman bon. And mon remersye lekol, mon remersye tou dimoun ki'n siport mwan, mon santi mwan overwhelmed, eksite e vreman en loner pour mwan. Fransman dir ou, biznes ti mon dezyenm swa, me mon krwar ki tou keksoz i mars according to God's plan, e in anmenn mwan biznes kot mon dekouver bokou leksperyans e mon war pour dir mon anmoure avek accounting e ozordi mon war rezilta kot in arive la ozordi. Okour bann lannen ki'n pase, lakantite garson ki'n zwenn letid biznes in ogmante. Lannen pase ti annan 31%, sa lenstitisyon pe kontinyen ranforsi zefor pour ankouraz plis garson e lezot etidyan pour zwenn Lakademi Letid Biznes. Demen i Lazournen Mondyal Drwa Konsomater. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Prezidan Danny Faure in dir ki tenm sa lannen, ki konsomater dirab, pe anmenn ansanm bann lorganizasyon konsomater pour demann sanzman lo nivo mondyal pour anpes move lenpak lo lanvironnman e pour adopte bann metod konsomasyon ki dirab. I osi azoute ki Komisyon Komers Zis, FTC, pandan sa dernyen 10 lannen, in aktiv dan zot kanpanny sansibilizasyon pour ed sanz konportman bann konsomater. In fer rapel ki antan ki endividi e konsomater, dimoun i annan pouvwar enorm dan swa bann keksoz ki zot aste e ki zot kapab enfliyans sistenm par demann bann prodwi e servis ki pli dirab. Lakour Siprenm pe fer serten travay lo batiman Lakour ki'n konmans abimen. Batiman pe fele e dan serten landrwa, miray in dekoste. I annan trou dan pilye e plafon osi pe tonbe. E parey dan plizyer landrwa lo Mahé, pizon pe enfeste sa batiman. I annan 7 an depi ki sa batiman ti ganny konstri par gouvernman Sinwan. Direkter Loperasyon ek Lozistik, kot Lakour Siprenm, Marcus Labiche, in dir ki apard led ki gouvernman Sinwan pe donn Sesel pour penn batiman Lakour Siprenm, i annan plizyer lezot travay ki bezwen ganny fer pour gard sa landrwa an bon eta e fer li pli akeyan. I dir ki zot ti a voudre termin tou travay sa lannen. Nou'n sey blok en pe bann landrwa kot pizon i akse, e sa i fer ki zot pa vin dan sa landrwa, e i fer ki pli nivo lizyenn i reste pli o. Nou'n osi fer en pe beautification, par egzanp dan ponds. Nou ti annan de pond ki delo ti akimile, e i pa ti vreman atiran pour bann dimoun ki servi lakour. Be la nou'n ranpli li, nou'n plant bann pye palm ladan, me selman sa i depan lo bidze. So, larzan ki nou annan pour nou kapab fer sa proze, se sa rezon ki nou pe fer li par staz, baze lo availability bidze ki nou annan. Nou osi annan en proze dan nou lobby pour nou met en pe bann portre, bann levennman ki'n pase, pour ki nou ganny bokou bann etidyan ki vin vizit nou, pour ki zot konn en pe listwar zidisyer. Lasosyasyon Up Brigade in travay avek APDAR pour ed bann dimoun ki lo progranm Methadone pour devlop zot abilite e konpetans dan lakoutir. Apre 7 mwan formasyon, bann partisipan ti fer en legzibisyon lo lans North East Point, kot manm piblik ti kapab aste zot bann diferan prodwi. En legzibisyon lo lans North East Point ti atir latansyon piblik. Sa bann prodwi ki enkli kousen, pers, sak e menm lenz, i ganny fer lokalman par bann partisipan dan proze pour devlop abilite e konpetans organize par lasosyasyon Up Brigade ansanm avek APDAR. I annan 11 partisipan dan sa proze, nef fanm ek de zonm ki osi lo progranm Methadone. Maureen Estico i enn bann partisipan ki pe swiv sa progranm. Mon'n benefisye en kantite. Mon'n deza fini aprann koud iniform aktyelman, apre nou'n fer purse, sak, kousen, enn de bann keksoz nou'n nabou fer, ki mon vreman apresye. Pour sa bann madanm ki mon war zot pa ankor konmsi bouze, mon ti a kontan si zot bouze, vin dan sa progranm ki nou ladan, akoz i pou ed zot en kantite, i pou fer zot sorti menm lo sibstans. Pour Maureen e lezot partisipan, sa proze i plis ki zis en pastan. I osi en fason pour ganny en saler. What we are trying to do here is not just keeping the women here, but to empower them. Once they are empowered on their own standards, they'll be able to sustain themselves. They don't need to go for employment because they will already have something to do. In fact, they might even employ people at their places. So, and one thing also, as we are here, they are getting contact with different people within the society. People call them, "I want a uniform for my child." So if they go out, they can continue with those kind of contacts, and that could be a good thing for them. Byensir, i pa fasil pour bann partisipan, me apre 7 mwan, sa legzibisyon i demontre zot langazman e osi langazman bann ki travay avek zot. Zot ase oke, be selman ou bezwen travay dir ek zot. Akoz sa ki zot ladan la, i pa fasil sa. Fodre dan zot menm menm pour zot tire. Nou, nou la pour ed zot. Me selman mon annan sa pasyans sa, avek lanmour Bondye, mon pare la pour ed zot. Akoz nou fanm, nou pa tonbe nou. Nou sipoze for nou. Sa proze pou terminen pour sa group ver Oktob sa lannen, e la, bann nouvo partisipan pou ganny selekte pour sa proze atraver APDAR. Me antretan, manm piblik i kapab pas kot mize anvil e aste sak oubyen pers ki Maureen e lezot in fer. En fanm ki'n toultan met drwa imen par devan li, Madanm Alexia Amesbury, ti resaman ganny elekte lo Komisyon Drwa Imen pour kontinan Lafrik. Madanm Amesbury, ki en avoka par profesyon, in dir ki sa pos pou ed li kontinyen promouvwar drwa imen e fer fyer son pei. Son premye rankont avek sa komite i ekspekte mwan prosen. Madanm Alexia Amesbury, ki enn parmi bann avoka byen respekte dan Sesel, in dir ki i ti zwenn sa profesyon ant 1993 a 94. Okour son karyer, i fer resorti ki in toultan met drwa imen an premye. En legzanp, sa madanm dan son lofis in vin vwar li konsernan en ka labi ki i pe sibir dan son fanmir. En fanm avek bokou lanbisyon ki'n anmenn li ziska konteste eleksyon prezidansyel. Premye fanm pour konteste en tel eleksyon. Sa ti an 2015, anba parti Seychelles Party for Social Justice and Democracy. E zisteman, Madanm Amesbury in dir ki sa nouvo pos ki in ganny apwente ladan i montre li ki zistans drwa imen i kapab anmenn li. Sa pozisyon pa nouvo, parski an Novanm 2018, i ti fer laplikasyon pour vin tyermenn Komisyon Rekonsilyasyon e Laverite, TRNUC. Me son laplikasyon ti ganny rezete par lotorite. Mon ti apply pour sa pozisyon apre ki mon ti'n ganny rezete par CAA ek Prezidan Faure. Mon ti met mon laplikasyon, mon ti met mon kalifikasyon, be pour en rezon ou en lot, mon pa ti ase bon pour Sesel. Ler mon pa'n ase bon pour Sesel, mon dir, it's okay, i annan lezot landrwa ki kekfwa mon kapab kalifye, kekfwa mon kapab donn mon kalifikasyon, mon eksperyans, mon pasyon dan drwa imen, mon kapab anmenn en lot landrwa. E mon fer mon laplikasyon kot the Human Rights Commission for People's Rights, e en fason ou en lot, mon succeed. I en komisyon ki la pour protez people and human rights pour Lafrik an antye. I annan 11 manm, permanent manm, e mwan mon ganny float, there was a floating seat. Mwan mon ganny sa floating seat. Dapre mon konpran, mon ganny en overwhelming, a landslide vote. Ti annan 33 dimoun ki ti vot pour mon nominasyon, 12 ti vot pour Kenya. Alexia in fer resorti ki sa pozisyon ki i pe okipe i enn ki annan bokou sipor bann travayer dan Departman Zafer Etranzer e i rekonnet sa. E mon pou sezi sa loportinite pour remersi zot pour zot zefor kot Foreign Affairs. E egalman, mon aprann apre ki mon ganny elekte, mon aprann ki gouvernman ti endorse my nomination, my candidature. I pa en keksoz ki mon ti rode, mon pa'n dir personn ki mon fer, mon zis fer sa dan mon menm. E si mon dir ou ki mannyer mon arive fer sa keksoz, ou pa pou le krwar. Sa laplikasyon came in my mailbox par aksidan. I pa ti sipoze pe vin kot mwan. I sipoze pe al kot en lot landrwa. Prezan, en fason, sa laplikasyon in tonm dan mon mailbox, mon computer. Sa dimoun ki'n anvoy mwan sa, i dir mwan, apply immediately, ou annan zis 2 zour avan ler i fermen. I fer dezyenm fwa ki zot in apply, pa ganny ase dimoun la apply. So, mon apply, and the letter, ti annan zis 2 zour ki reste avan ler sa nominasyon i fermen. E avek lasistans Foreign Affairs, mon aplikasyon ti antre on time, and it was considered on time. E egalman, mon pa kapab koz mansonz, mon pa kapab dir ki napa dimoun ki'n ede, akoz I believe maybe in Addis Ababa, si nou annan en mission there or a council, i annan dimoun laba Addis Ababa ki'n kekfwa in fer en louvraz pour fer sir ki mon kalifikasyon i mont pli devan. And I have to say that is so. Madanm Amesbury, ki preski toulezour, tou lazournen i ankour, i deza montre i tre okipe. E la in fer resorti ki i pou kontinyen son travay konman en avoka, lefet ki travay sa Komisyon Lafrik i par sesyon. I pou al son premye sesyon travay tre byento, e sa pou al pour 3 semenn. E nek apre sa ki pou konnen konbyen fwa komite pou zwenn, si de ou trwa fwa par lannen. Mon pe organiz my work diary, mon pe pran en pe mwens case ki mon ti abitye pran, mon pe get rid of cases ki mon annan pour mon kapab liber mon diary en pe pour mon kapab donn en pe letan laba deor. Wi, I'm doing that right now. Alexia Amesbury ne Jumeau an 1951 Praslin e i annan sis zanfan. La, annou revwar bann gran tit sa bilten avan kite. Gard lakot i entersepte en bato lapes Sri Lanka ki ti pe lapes ilegalman dan lanmer Sesel. Dapre kaptenn bato, abor i annan 6 tonn reken. Minister Tourizm i fer en lodit pour vwar lenpak ki viris korona pe annan lo lendistri tourizm. Kominote Les Mamelles i benefisye avek en nouvo semen ki pou fasilit zot deplasman. Minis responsab transpor later i vizit plizyer proze semen lo Praslin. E aletranze, Lorganizasyon Mondyal Lasante i deklar Lerop konman aprezan ki se li ki episant lepidemi viris korona, anmenmtan ki Lanmerik i deklar en leta dirzans nasyonal pour fer fas kont sa viris. E se la osi kot nou bilten i terminen. Bonswar e mersi pour swiv.